Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакан ачасен пӗр ушкӑнӗ ҫуллахи вӑхӑтне Чӑваш Енре ирттерет. 3 эрне сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем, пирӗн тӑрӑхпа паллашаҫҫӗ. Украинӑри шкул ачисене 7-мӗш ҫул йышӑнать Чӑваш Ен. Максимпа Ян Донецкри Горловка хулинчен Шупашкара 3 эрне каялла ҫитнӗ. Кӗске вӑхӑтра ҫывӑх юлташсем пулса тӑнӑ вӗсем. Иккӗшӗ те 13 ҫулта, вӗсенчен 7 ҫулӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Максим амӑшӗ Ольга пӗлтернӗ тӑрӑх унӑн ывӑлӗ ҫулталӑк каялла шыва кӗнӗ вӑхӑтра ҫурӑм шӑммине амантнӑ. Ватса ҫӗмӗрсе пӗтернӗ Горловка хулинче вара тухтӑрсем те, оборудовани те ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ене килме май килнишӗн ҫав тери хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. К нашей великой радости, когда нам позвонили и предложили, что есть такая возможность приехать. Чӑваш Ене килме май килнишӗн эпир ҫав тери хӗпӗртерӗмӗр. Пире кунта тӳлевсӗрех илсе килчӗҫ, реабилитаци центрне вырнаҫтарчӗҫ. Пысӑк квалификациллӗ специалистсем патне лекрӗмӗр. КТ, МРТ турӗҫ, сиплевпе тивӗҫтерчӗҫ. Ывӑлӑн ҫурӑмӗ ыратма пӑрахнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Вӑрҫӑ тути-масине пӗчӗкренех пӗлсе ҫитнӗ Донбасс ачисем Чӑваш Енри ҫынсем ырӑ кӑмӑл та тарават пулнине, хӑйсене вӗсем кунта канлӗ туйнине палӑртаҫҫӗ. Пирӗн пата пӗрремӗш хут Украинӑран килчӗ ачасем 2014 ҫулта. Ун чухне пирӗн пуҫ 51 ача. Вӗсем пирӗн патра пулнӑ чухне нумай. Кам 2 уйӑх, кам 3 уйӑх, кам 4 уйӑх. А эпир ачасене сиплеме пуҫларӑмӑр 2019 ҫулта. Медицина енчен ӗнтӗ пӗтӗм лекарство массажсем тӑватпӑр, пӗтӗм физиолеченисем тӑватпӑр. А педагогсем те тоже заниматься вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Учительсем те пирӗн пур ӗнтӗ математика, русскисемпе. Кам логопедпа заниматься, кам дефектолог пала, кам психолог панчен. Юрий Мирославский ӳнерҫӗ Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрне Турӑ амӑш сӑнне илсе килнӗ. 2014 ҫулта Украинӑра ахӑр самана пуҫлансан тӗлӗкре Турӑ амӑш сӑнӗ курӑнчӗ мана тет. Ҫапла 3 кунта мӗн курни пир ҫине куҫарнӑ вӑл. Донбасс халӑхне вӑрҫӑ харҫӑран сыхлама пулӑшатех вӑл. Ҫитес вӑхӑтра ӑна мӗнле те пулсан Украинӑна ҫитерӗҫ. Алексей Хабаров ҫыравҫӑ та пушӑ алӑпа килмен. Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентекен хайлавсен авторӗ вӑрҫӑ нушине курма тивнӗ Луганск тата Донецк республикинчи ачасем валли хӑй укҫипе 500 яхӑн кӗнеке ярса панӑ. Паян та ҫак ырӑ ӗҫе малалла тӑсрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.